Mo tre ser pasian, ou fek fer ou loperasion katarak e donk ou pe get sa video la atraver sa leaflet ki nou abitie donn ou, avek tou bann konsey ek bann konsign ki ena apre loperasion. Pena okenn dout ki dan sa sitiasion aktiel la, pou ena boukou zafer ki ou pou rankontre, ou pou gagn lexperyans de pou la premier fwa. E se natirel ki ena sertenn soz osi kot ou pou gagn enn tipe traka. Donk, le bi de sa video la, se pou rasir ou, e nou anvi, at The Eye Clinic, ki nou bann pasian, ou, an dot mo, kapav gagn enn tre, tre bon lexperyans de ou loperasion de la katarak e osi de seki pou pase apre. Pena okenn dout ki parmi bann kestion ki ou pou panse, e enn bann zafer ki nou deza diskite kan nou ti zwenn dan klinik, se ki bann prekosion ki ou bizin pran apre loperasion. Donk, larepons a sa, ankor enn fwa, se pena okenn prekosion partikilier. Le bi de la chirurgie moderne, se pou kapav donn ou enn reabilitasion rapid e san tro de restriksion. Par kont, kouma mo'nn deza dir osi avan, se tre, tre inportan ki ou met ou bann gout selon le direktiv ki'nn fini donn ou. Donk, savedir mem bann gout la osi, se pa tro onere, se kat fwa par zour, amwin ki nou dir ou otreman. E enn bann konfizion ki gagne ase souvan, se kat fwa par zour, eski li bizin tou le 6 er tan, dokter? Bien sir ke non. Savedir si kan ou pe dormi, ou pe dormi, me kan ou leve, ou met ou bann gout e ou espas li dan enn manier ki konvenir ou pou ki gout la rantre kat fwa par zour. Deziem soz, se ki se natirel ki ou pou ena bann fami, ou pou ena bann dimoun ki ou deza kone, ki par bonn intansion pou vini, pou donn ou bann konsey, pou partaz zot prop lexperyans. Se tre, tre inportan ki ou pa les ou tro inflianse par le soz ki lezot dimoun kapav rakont ou, parski rapel ki mem si ou'nn fer enn loperasion katarak, enn lot dimoun inn fer enn loperasion katarak, ena diferan teknik. Donk, savedir, kan nou dir ou servi gout, e dezieman, pa fwet delo direkteman dan ou lizie pandan 5 zour, se tou seki nou anvi ou fer. Apar sa, ou kapav lav ou seve, ou kapav lav ou figir, ou kapav verse, ou kapav manz seki ou anvi, ou kapav sorti, ou kapav get televizion, ou kapav fer tou sa bann zafer la avek inpinite. Bien sir, tou dimoun so lizie pa rekiper a la mem vites, tou dimoun pa gagn zot vizion a la mem vites, tou sa bann zafer la, li pou individialize. E enn zafer ki mo'nn deza dir ou, se ki la vites de rekiperasion de ou lizie, an grann parti pou inflianse par ki kantite katarak ou ti ena dan ou lizie. Donk, si ou katarak ti relativman resan, pa tro dir, li sorti fasilman, ou lizie bizin rekipere dan lespas de kelke zour. E nou dir ki 50% nou bann pasian, zot vizion pou fini rekipere dan lespas de 3 a 4 zour. Pou ena dot pasian, bien sir, ki ena bann katarak ki pli avanse, zot lizie pran plis letan, li kapav pran ziska enn semenn, me kotidiennman, zot pou remark enn ameliorasion. Donk, sa bann zafer la, se pou rasir ou. Ou met ou bann gout, ou fer seki ou lizie permet ou fer, e nou sir ki ou bizin gagn vizion ki ou ti anvi gagn. Enn lot zafer ki tre, tre inportan, ki bann dimoun ena fwa ezite oubien zot rod fer ase vit, se kondir. Nek rapel ki kondir pa nek depann lor ki kantite ou trouve. Fode ou ariv enn pwin kot ou bien konfortab avek ou vizion. Donk, savedir, mem si ou vizion inn fini retabli ek li tre bon, ou bizin fer extrememan atansion, sirtou la premier fwa ki ou retourn deryer volan. E se touzour enn bon lide pou ki ena kikenn pe akonpagn ou pou la premier sorti an vwatir. Enn dernie soz osi, se ki dimoun dimande eski zot kapav retourn dan lakwizinn, al devan enn lavaper, et cetera. Sa bann zafer la, pena okenn problem pou lizie la, me seki mo pou dir ou touletan, se rapel ou sekirite personel. Donk, savedir lizie la, li pou ok, me selman, fode pa ki ou pe trap enn kouto e parski ou mal zize, parski ou aprann trouve diferaman, ou koup ou ledwa, ou fer ou gagn dimal, oubien ou pe trap enn delwil so dan enn karay, ou vers li, ou bril ou. Donk, savedir, pena okenn restriksion par rapor a lizie la mem, me ena sertenn tas ki pou demann enn tipe plis de latansion a ou sekirite personel. Donk, zisteman, se sa ti video la, se pou rasir ou, pou met ou lespri trankil. Mo espere ki ou trouv sa video la itil. Nou pou prodwir ankor bann lezot video koumsa. Revinn lor nou chaîne YouTube pou gete. E mo swet ou enn tre, tre bonn rekiperasion e enn siper lexperyans de la chirurgie de la cataracte sou nou charz. Mersi boukou pou latansion.